Պիտի կարդանք Աստուծոյ խօսքէն Մարկոս 4:35։ Մարկոս 4-րդ գլուխ, 35-րդ համարէն։ Եւ նոյն օրը, երբ իրիկուն կ'ըլլար, ըսաւ անոնց. «Եկէք ծովուն անդիի կողմը անցնինք»։ Անոնք ալ ժողովուրդը թող տալով, առին զինք, ինչպէս էր նաւուն մէջ, եւ ուրիշ նաւակներ ալ կային անոր հետ։ Ու հովի մեծ փոթորիկ մը եղաւ, եւ ալիքները նաւուն վրայ կու գային, այնպէս որ գրեթէ կը լեցուէր։ Ու ինք նաւուն ետեւի կողմը բարձի վրայ կը քնանար։ Արթնցուցին զանիկա եւ կ'ըսէին անոր. «Վարդապետ, հոգդ չէ՞, որ կը կորսուինք»։ Ու ելլելով, սաստեց հովին եւ ծովուն, ըսաւ. «Դադարէ, լուռ կեցիր»։ Ու հովը դադարեցաւ եւ մեծ խաղաղութիւն եղաւ։ Հալելուիա։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի խօսքին մէջ զօրութիւն կայ։ Ու ըսաւ անոնց. «Ինչո՞ւ այդպէս վախկոտ էք, ի՞նչպէս կ'ըլլայ որ հաւատք չունիք»։ Եւ անոնք խիստ վախցան ու կ'ըսէին իրարու. «Արդեօք ո՞վ է ասիկա, որ հովը ու ծովը ասոր կը հնազանդին»։ Փառք ըլլայ, հովը եւ ծովը հնազանդեցնող Տէրը քու, իմ, մեր Փրկիչն է։ Ամէն։ Հալելուիա։ Այսօրուան մեր նիւթը պիտի ըլլայ Յիսուսի քնանալուն խորհուրդը։ Ինչո՞ւ քնացաւ։ Քունը մեր ֆիզիքական մարմիններուն եւ առողջութեան համար կարեւոր միջոցներէն մէկն է։ Ֆիզիքական մարմինը պէտք ունի։ Յիսուսին քնանալը կը ներկայացնէ ոչ թէ իր աստուածութիւնը, այլ իր մարդեղութիւնը։ Աստուած բնաւ չէ քնացած եւ չի քնանար, որովհետեւ երկինքի մէջ գիշեր յոգնութիւն չի կայ, եւ Աստուած եւ աստուածութիւնը չի քնանար։ Յիսուս երբ կը քնանար, իր աստուածութիւնը իր մէջը, նաւուն մէջ ներկայ էր։ Իր յոգնութիւնը կը ցուցնէ։ 5000-ը կերակրեց, շատ ուրիշ հրաշքներ ըրաւ, քալեց ահագին, յոգնեցաւ Յիսուս մեզի պէս եւ քնացաւ։ Չորրորդ, Յիսուսի քունը կը ներկայացնէ իր մէջ թաքնուած խորհրդաւոր պատգամը մեզմէ ամէն մէկուն։ Յիսուս գիտէր թէ նաւը մեծ ալեկոծութեան պիտի հանդիպի եւ cancel չըրաւ, չեղեալ չըրաւ այդ ճամբորդութիւնը։ Ըսաւ. «Ծովուն միւս կողմը անցնինք»։ Գիտէր թէ փոթորիկ պիտի գայ։ Մենք երբ որ Պայրագտարեան եղբօր հետ Լոս Անճելըս գտնուէինք, մեր օդանաւը 3 ժամ կեցաւ, քանի որ Պաֆըլոյի օդակայանը փոթորիկ կար եւ օդանաւը չէր կրնար իջնել, ահագին չարչարուեցանք, 3 ժամ սպասեցինք եւ Նիւ Ճըրզիի կողմէն եկանք։ Բայց Յիսուս գիտէր այդ փոթորիկը եւ ըսաւ. «Անցնինք ծովուն միւս կողմը»։ Եւ ոչ ալ ուշացուց եկեղեցին, ոչ փոթորիկէն, ոչ դժոխքէն, ոչ սատանայէն չի վախնար եւ պէտք չէ վախնայ։ Դժոխքին դռները կարող չեն եկեղեցին վրայ յաղթանակ տանելու։ Փոթորիկներ, ալեկոծումներ, ալիքներ կրնան բարձրանալ լեռապէս, բայց ատոնց մէջէն Տէրը կ'ըսէ. «Քալեցէք, յառաջ գացէք»։ Հալելուիա։ Յիսուս երբ կ'երթար, փնտռեց գլուխը դնելու բարձ մը, եւ երբ սկսաւ քնանալու, արտօնեց քնանալէն առաջ, որպէսզի մեծ փոթորիկ ըլլայ, եւ սատանային ալ թոյլատրեց, որ այդ փոթորիկը կատղեցնէ, ալիքները բարձրացնէ, փոթորիկը զօրացնէ։ Սատանան այս առիթէն օգտուելով, Յիսուս քնացած է, աշակերտները վախի մէջ, ժամանակը իրիկուն է, ամպերով սեւցաւ, փոթորիկը սկսաւ, ալիքներ բարձրացան, նաւը կը լեցուէր եւ Յիսուս կը քնանար, Սատանան ըսաւ. «Ասոնք բոլորը ծովը թափեմ»։ Յիսուսի քնանալը առաջին խորհուրդը Սատանային հակառակութիւնը մէջտեղ բերաւ։ Սատանան հակառակ էր Աստուծոյ փրկութեան ծրագրին, եւ հոս մեղաւորներ որ կան, որոնք գիտեն Տէր Յիսուսի խաչելութիւնը, անոր արիւն թափելը, մեղաւորներուն փրկութեան պատգամը գիտեն, եւ Սատանան հակառակ է ձեզի, անոնց, որ ապաշխարեն, զանազան փոթորիկներ, փորձութիւններ կը բերէ, որպէսզի ձեզ այդ փրկութեան չառաջնորդէ։ Եւ քանի որ Յիսուս պիտի խաչուէր եւ աշխարհի քաւութիւն պիտի ըլլար մեղքերու փրկութեան համար, ուզեց որ Յիսուսը եւ աշակերտներն ալ, որ Աւետարանը պիտի քարոզէին ապագայի տարիներուն մէջ, բոլորն ալ ուզեց ծովը թափել։ Բայց Տէր Յիսուս Քրիստոս հոն է, նաւուն մէջ, Սատանան բան մը չի կրնար ընել, միայն կրնայ կատղեցնել, արտաքնապէս վախցնել, բայց մենք պէտք չէ վախնանք։ Ան թոյլատրեց, որ փոթորիկին ուժգնութիւնը, զօրութիւնը աշակերտները իրենց մորթին, ֆիզիքական մարմնին վրայ զգան։ Եւ ասիկա երբեմն շատ դժուար կ'ըլլայ։ Փոթորիկի համար պատմութիւն լսել տարբեր է, փոթորիկին մէջէն անցնիլ տարբեր է։ Երբ ես Պելճիքայէն Լոնտոն կ'երթայի, Մանշը կը կտրէինք, այդ ծոցը, ծովեզերքը, Աստուած իմ, մէկ փոթորիկ մը եղաւ, մէկ փոթորիկ մը եղաւ, նաւը խաղալիք դարձաւ ալիքներուն մէջը։ Ալիքները կը լեցուէր, մէկէն այսպէս լեռապէս կու գայ ալիքը, նաւը կարծես թէ պիտի ընկղմի, ալիքը տակը կ'երթայ այս անգամ միւս կողմը։ Եւ այսպէս ամէն մարդ սկսաւ աղաղակել, աղօթել, որպէս այս փոթորիկը հանդարտի։ Աշակերտները միտքս բերի։ Վախնալ բան մը չէ, եղբայրներ։ Վախնալ բան մը չէ։ Այնպէս փոթորիկ մը, որ բնական մահ չէ, խեղդուելով մեռնիլ այդ ջուրերուն մէջ, սառի պէս, տարբեր է։ Փոթորիկ, Սատանան կը կատղեցնէ, որպէսզի հաւատացեալները իրենց մորթին վրայ զգան։ Ինչպէս Սքրիվըն Ջոզեֆ, որ 25 տարեկան էր, նշանուած էր եւ մեծ յոյսերով ապագայ երազը, տեսիլք ունէր ընտանիքի կազմութեան համար, երեք օր առաջ նշանածը ջրամոյն կ'ըլլայ եւ կը մեռնի։ Եւ ասիկա փոխանակ յուսահատելու այդ վիշտի եւ տառապանքի մէջ կը գրէ. «Ինչպէս բարեկամ է Տէրը», այդ երգը, որ միլիոններու այսօր օրհնութեան, մխիթարութեան միջոց եղած է։ Ինչպէս բարեկամ է Տէրը, միշտ մեզի կը համբերէ, կը ներէ մեր յանցանքները, մեր վիշտերն ալ կը կրէ ինք։ Այդ նեղութիւններու մէջ դուն ի՞նչ կ'ընես, երբ փոթորիկը կը սասկանայ հոգեկան, մտային, ընտանեկան, քաղաքական, ազգային։ Կը շուարի՞ս, կը վախնա՞ս, թէ Աստուծոյ կը յուսաս։ Յիսուս այնպէս կ'երեւնար, որպէս թէ իր հոգը բնաւ չէ աշակերտներուն ապահովութեան համար, եւ ինք կը քնանար։ Արտաքնապէս տեսնես, Յիսուս խորը մտեր է, բարձ մը գտած է, խորունկ կը քնանայ, նաւը ինչ կ'ըլլայ, ջուր կը լեցուի, աշակերտներ կը վախնան, պիտի մեռնին։ Օգնութիւնը կը փնտռենք, օգնութիւնը անոր ձեռքը, բժշկութիւնը, եւ վերջապէս անոր օրհնութիւնը, կարծես որչափ կ'աղօթես, այդչափ փոթորիկը կը շատնայ, կը մեծնայ, ցաւերը կը բարդանան։ Եւ կը խորհինք, թէ Յիսուս մեզ չի լսեր։ Անոր հոգը չէ մենք ինչ բաներէ կ'անցնինք։ Եւ ասիկա ես նկատեցի այս վերջին քիչ մը երկար բացակայութեանց մէջ։ Ինչ նեղութիւններ, անակնկալ փորձութիւններ, փորձանքներ, որ Սատանան կ'ուզէ ամէն կերպով արգիլել Աստուծոյ գործը։ Երբեմն խորհուրդներուս մէջ մարմինս բոլոր կարծես ջուր դարձած է, ոսկոր չէ մնացած։ Այդպէս կը յարձակէր Սատանան։ Բայց միթէ Տէրը չի՞ հոգար։ Անշուշտ թէ կը հոգայ։ Ան ուզեց, որ մեծ փոթորիկի ժամանակ աշակերտները իրմէ կախում ունենան։ 12 աշակերտներ, մեծամասնութիւնը ձկնորսներ, լաւ լողորդներ էին, չկրցան լողալով միւս կողմը անցնիլ։ Մարդկային ջանքերէն, մարդկային ճիգերէն դադրեցան, միայն Տէրոջը ապաւինեցան, աղօթեցին։ Եւ վերջին, եօթերորդ կէտը, այդ իրիկուայ մեծ փոթորիկը, որ առտու պիտի յաջորդէր, Քրիստոսի երկրորդ փառաւոր գալուստը կը ներկայացնէ, որ Տէրը պիտի ազատէ եկեղեցին այդ մեծ փոթորիկէն եւ իրեն քով պիտի առնէ իր սիրելիները։ Եւ այս բոլորին մէջ, մինչ անոնք կը վախնային, Յիսուսի աստուածութիւնը նաւուն մէջն էր եւ կը հսկէր ամբողջ փոթորիկին, չարին, դժոխքին, ալիքներուն եւ աշակերտներուն։ Փառք կու տանք։ Յիսուսի աստուածութիւնը կը հսկէ հիմա մեր վրան ալ եւ որեւէ չարիք չի կրնար մօտենալ։ Անգամ մը բացօթեայ ժողովին մէջ միսիոնարը մեծ եռանդով, Սուրբ Հոգիով լեցուած կը քարոզէր, բացօթեայ ժողով էր, միայն վրանը վերէն էր, ամէն կողմը բաց էր, գինով մէկը, ձիաւոր, ձիին վրայ հեծած, կատաղաբար կու գայ դէպի բեմը, որպէսզի ձիուն ոտքերուն տակ առնէ աւետարանիչը։ Աւետարանիչը կը տեսնէր, սակայն չէր վախնար։ Ձին սկսաւ մօտենալ, ժողովուրդը սկսաւ վախնալ, բայց այս մարդը քաջաբար կեցած կը քարոզէր։ Ձին եկաւ, եկաւ ճիշդ իր առջեւը, կէս մեթր մնացած, հոն քարի պէս կեցաւ։ Երեք անգամ մտրակեց ձիուն վրայ հեծնողը, որպէսզի կոխկռտէ աւետարանիչը, ձին ցատկեց, բայց տեղը կեցաւ։ Երկրորդ անգամ, երրորդ անգամ տեսաւ, որ մէկը կայ, որ ձիուն ետեւի ոտքերէն բռնած է։ Ո՞վ է ատիկա։ Աստուծոյ հրեշտակն է, ինչպէս Դանիէլ առիւծներու մէջ է, այդ վախի գուբին մէջ, որեւէ ատեն կրնայ մեռնիլ, բայց Տէրը առիւծներուն բերանը գոցած է։ Այո, սիրելիներ, Տէրը կը հսկէ քու վրադ, Տէրը կը հսկէ եկեղեցիին վրայ։ Փոթորիկը չի հանդարտեցներ, Սատանան կը կատղեցնէ աւելի, բայց անոնց մէջ Տէրը քեզի հետ է։ Սատանան տեսաւ, որ Յիսուս Քրիստոս Գադարացիներու երկիրը պիտի երթայ եւ հոն ինքը չար ոգիներով լեցուցած, դեւերով լեցուցած մարդ մը կայ, որ լեգէոններ ունի։ Հազարաւոր չար ոգիներ մէկ մարդու մէջ են։ Եւ այսօր չար ոգիներու ազդեցութիւնը, Քրիստոսի գալուստը որչափ որ կը մօտենայ, այդչափ չար ոգիներու ազդեցութիւնը զօրաւոր պիտի ըլլայ մեղաւոր աշխարհին վրայ։ Եւ ատոնք պիտի չձգեն, որ մարդիկ ապաշխարեն, Քրիստոսի դառնան, մինչեւ իսկ հաւատացեալներու վրայ դուրսէն պիտի յարձակին չար ոգիները, որպէս անոնք ալ աշխարհսիրութեամբ զբաղին, զբաղմունքներու ծանրութեան տակ կքին, հաւատքնին տկարանայ, թերահաւատին, փոթորիկներու եւ փորձութիւններու մէջ վախի եւ կասկածներու մատնէ եւ այսպէս զիրենք հոգեւոր կեանքէն պաղեցնէ։ Չար ոգիներու գործը այս է, եկեղեցին պառակտէ, բաժան-բաժան ընէ։ Ուրեմն մենք զգոյշ պէտք է ըլլանք, բայց Տէրը գնաց Գադարացւոց երկիրը, այդ լեգէոն ունեցող մարդը գերեզմաններէն ելաւ եւ անմիջապէս սաստեց եւ փրկուեցաւ այդ լեգէոններէն, չար ոգիներէն, խելքը գլուխը եկաւ, Յիսուսի քով ուզեց իրեն հետ ըլլայ մինչեւ վերջ, ըսաւ. «Գնա Դեկապոլիս եւ հոն վկայէ, թէ Տէրը ինչ ըրաւ քեզի»։ Դեկապոլիս, 10 քաղաքներու քարոզիչ կարգեց այս մարդը։ Սատանան չ'ուզեր, սիրելիներ։ Սատանան չ'ուզեր, որ Թորոնթոյի եղբայրութեան եկեղեցին յառաջ երթայ սրբութեան մէջ, յառաջ երթայ աւետարանչութեան մէջ, յառաջ երթայ միսիոնարական գործին մէջ, յառաջ երթայ տեսիլքի մէջ, չ'ուզեր, կ'ուզէ քնացնել, բայց պիտի ըսենք. «Ետիս գնա, սատանայ»։ Երբ որ Մարթին Լուտեր ապաշխարեց, սատանան կու գայ, իր սրտին դուռը կը զարնէ։ Յիսուս կ'ելլէ եւ կ'ըսէ. «Ո՞վ կ'ուզէք»։ «Մարթին Լուտերը կ'ուզեմ», կ'ըսէ։ «Ո՞վ», կ'ըսէ, «ժամանակ մը առաջ անիկա կ'ապրէր, հիմա անիկա փոխադրուեցաւ», կ'ըսէ, «չկայ այլեւս», կ'ըսէ։ Յիսուս եկած է, սիրելիներ, Յիսուս, թող Յիսուս ապրի մեր մէջ, մեր ընտանիքներուն մէջ, մեր եկեղեցիներուն մէջ, մեր կեանքի նաւակներուն մէջ, Յիսուսի ներկայութիւնը միշտ զգալի ըլլայ, ամէն։ Այն ատեն է յաղթութիւնը։ Հոս կը տեսնենք, Յիսուս կը քնանայ։ Յիսուս մասնաւոր քնացաւ, ցուցնելու համար թէ մեծ փոթորիկի մէջ Աստուած կը հսկէ, վախնալու բան մը չկայ։ Երկրորդ, օրինակ ըլլալու համար, թէ ինչպէս ինք կը քնանայ այդ մեծ փոթորիկի ալիքներու մէջը, մահուան վտանգին մէջը, եկեղեցին, հաւատացեալն ալ կրնայ խաղաղ եւ անդորր ըլլալ այդ մեծ տառապանքներու, ալիքներու եւ փոթորիկներու մէջ։ Օրինակ ցուցուց, անոր համար քնացաւ Յիսուս։ Երրորդ, Յիսուս ամէն բանի մէջ կը ցուցնէր իր հաւատքը, որ հաստատուած է Աստուծոյ խօսքին եւ Աստուծոյ վրայ։ Առաքեալը կ'ըսէ. «Հիմա որ ես կ'ապրիմ, Աստուծոյ Որդւոյն հաւատքովը կ'ապրիմ, որ զիս սիրեց ու իր անձը ինծի համար մատնեց»։ Անգամ մը պզտիկ տղայ մը, որ հօրը հետ կը խօսէր, հայրը միւս սենեակը գնաց, մէկէն լոյսերը մարեցան, մութ եւ խաւար, տղան պոռաց. «Արիու Տէր, դուն հո՞ն ես, չեմ տեսներ քեզ»։ Հայրը ըսաւ. «Այո, տղաս, ես հոս եմ»։ Ձայնը կը լսուէր, բայց հօրը ֆիզիքական ներկայութիւնը չէր տեսներ այս տղան։ Մենք ալ երբեմն Տէրը խաւարին մէջ, նեղութեան մէջ պահուըտողի պէս կ'ըլլայ, քնացողի պէս կ'ըլլայ, չենք տեսներ, չենք զգար, բայց միշտ Սուրբ Հոգւոյն իր ձայնը կ'ըսէ. «Քաջ եղէք, ես եմ, մի վախնաք»։ Տէրը այդ քաջութիւնը մեզի շնորհէ, սիրելիներ։ Յիսուս կը սորվեցնէր, թէ ինչպէս իր կամքը Աստուծոյ կամքին յանձնել պէտք է փոթորիկի ժամանակ, եւ վախնալու բան չկայ, խաղաղ ու անվրդով։ Անոնք կը վախնան ընդհանրապէս, որոնց կամքը Աստուծոյ կամքին լման չեն, աշխարհի հետ ընելիքներ ունին, առնելիքներ, տալիքներ, խնդիրներ, ներկայ, ապագայ, որ մենք ունինք եւ կ'ունենանք, բայց երբ որ մենք լման մեր կամքը Աստուծոյ կամքին յանձնենք, կ'ըսենք որ. «Տէր, եթէ քու կամքդ իմ հիւանդ ըլլալս է, նեղութեան մէջ մնալս է, արցունք թափելս է, եթէ մինչեւ իսկ աղքատանալ, կորսնցնել, մեռնիլ է, քու կամքդ օրհնեալ ըլլայ, երբ որ կ'ըսես, խաղաղութիւնով կը լեցուիս եւ ալիքներ քեզ չեն կրնար վրդովել։ Ես հանդիպած եմ հաւատացեալներու, անձերու, որոնք քունի դժուարութիւն ունին։ Դեղեր կ'առնեն, ջիղերու տկարութիւն ունին, չեն կրնար քնանալ։ Եւ չեմ այպաներ, ոչ ալ կը մեղադրեմ։ Տէրը օգնէ իրենց։ Բայց նայեցէք մէկը, որ բանտին մէջ է, զնտանին մէջ, չորս կարգ չորսական զինուորներու, 16 զինուորներու մէջ, ձեռքերէն շղթայ, ոտքերէն շղթայ, այդ շղթաներն ալ զինուորներու կապուած է, որ չի կրնար փախիլ, եւ վաղն ալ պիտի մեռնի։ Կին ունի, զաւակներ ունի, զոքանչ ունի, աներայր ունի, ամէն բարեկամներ ունի, եկեղեցիին պետն է, եկեղեցիներուն բոլոր հոգը իր վրայ դիզուած է։ Ասի այնպէս խորունկ կը քնանայ, որ քանի դեղեր առած է այս մարդը, վալիումներ առած է, թմրեցուցիչ առած է, բնաւ երբեք։ Կամքը Աստուծոյ կամքին յանձնած է։ Հրեշտակը եկեր է, լոյսը փայլատակեր է, կողը կը խոթէ, ելիր ըսելով, տակաւին մարդը քունի մէջ է։ Այս ինչ խորունկ քուն, մի քանի ժամէն պիտի մեռնի մարդը, կախաղան պիտի ելլէ։ Կրնա՞ս դուն, թէ ոչ, ախ, եաւրիկներս, թոռնիկներս, ինչ պիտի ըլլան, ինչ պիտի ըլլայ կինս, զաւակներս, անոնց ապագան, ներկան եւ այլն։ Ինչ բաներ կը խորհինք, հալա ես ինչո՞ւ պէտք է մեռնիմ, Աստուած միայն զիս մը գտաւ, ինչեր կրնանք ըսել, բայց Պետրոս խորունկ քնով քնացած է, կամքը Աստուծոյ յանձնած է։ Դուն կրնա՞ս յանձնել կամքդ Աստուծոյ։ Մեր հաւատքը փորձելու համար է։ Յիսուս կրնար ցամաքի վրայով երթալ, բայց այդ փոթորիկի մէջէն անցուց, որպէսզի մեր հաւատքը արդեօք պիտի ալեկոծի, թէ ոչ հաստատուն պիտի մնայ։ Երբ Յիսուս ըսաւ, միւս կողմը անցնինք, գիտէր ամէն բանը, բայց այդ փոթորիկին մէջ անոնց, որոնք հաւատքը ալեկոծութեան կ'ենթարկուի, Յիսուս կ'ուզէր իր քունին մէջ տեսնել, թէ ինչ քայլ պիտի առնեն։ Մէկը, երբ Յիսուս կը քնանայ եւ աղօթքներուն պատասխանը կ'ուշանայ, սխալ քայլեր կ'առնուի մարդոց, հաւատացեալներուն կողմէ։ Դաւիթ այդպէս եղաւ։ Մեծ հաւատքի հերոս Աբրահամ այդպէս եղաւ։ Գնաց Եգիպտոս, սեղան չի կրցաւ շինել հոն, Աստուած չի կրցաւ պաշտել, կինը իր ձեռքէն գնաց, ամբողջ Աստուծոյ ի յաւիտենի ծրագիրներ պիտի քանդուէին եւ խանգարուէին, քանի որ Սարայի միջոցով այդ ըլլալիք Իսահակը փարաւոնի կինը գրեթէ ըլլալու վրայ էր։ Կը տեսնէք, մէկ սխալ քայլ մը։ Քայլերուդ ուշադրութիւն ըրէ, թող Սուրբ Հոգին քեզ առաջնորդէ։ Թերահաւատիլ Աստուծոյ եւ անոր խօսքին եւ խոստումներուն վրայ փոթորիկի ժամանակ։ Աստուծմէ գայթակղիլ, ոմանք Աստուծմէ գայթակղած են։ Անգամ մը եկեղեցի հոգաբարձուներէն մէկը այստեղ չէ, ուրիշ տեղ մըն էր, Աստուծմէ գայթակղած էր։ Ինչո՞ւ ինծի գործ չի տար, կ'ըսէ։ Ինչո՞ւ մեր ապրուստը հոգալու համար գութ չունի, կ'ըսէր, որ տարիներ հաւատացեալ եղած էր։ Աստուծմէ գայթակղիլ։ Եւ դժբախտաբար մեր հայ ազգէն ալ շատեր Աստուծմէ գայթակղած են։ Ո՞ւր էր Աստուած, ո՞ւր էր Աստուած, ո՞ւր էր Աստուած ջարդի ժամանակ, երբ կը մեռնէին։ Աստուած ճիշդ հոն էր ջարդի ժամանակ։ Ինչպէս որ Մովսէս այդ Սինա լերան վրայ ելաւ, փոթորիկներ, կայծակներ, փայլակներ, որոտումներ եւ թանձր խաւար պատեց, եւ երբ որ Մովսէս այդ թանձր խաւարին մէջ մտաւ, Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէր, եւ Մովսէս թանձր խաւարին մէջ մտաւ, ուր Աստուած էր։ Աստուած այդ թանձր խաւարին մէջ էր, ուր Մովսէս մտաւ։ Մենք երբեմն չենք տեսներ, բայց Աստուած հոն է, մեր նեղութիւններուն մէջ, մեր ձախորդութիւններուն մէջ, մեր պարտութիւններուն մէջ, մեր յաջողութիւններուն մէջ, մեր հիւանդութիւններուն մէջ, մեր արցունքներուն մէջ։ Յիսուս հոն է։ Հաւատա, եւ Տէրը քեզի պիտի օգնէ անպայման։ Եւ Աստուած յանցաւոր հանել, ինչպէս Ադամը Աստուած յանցաւոր հանեց։ Ինծի ի՞նչ կը բարկանաս, կ'ըսէ, ինչո՞ւ կը նեղուիս, այն կինը զոր դուն տուիր, անիկա զիս մեղքի մէջ ձգեց։ Անիկա է պատճառ, եթէ գիտէր, ինչո՞ւ տուիր ըսել կ'ուզէ։ Փոխանակ ըսելու որ այսչափ պարտէզ ինծի տուաւ, սա մէկ ծառը իրեն պատկանելու համար ես պէտք չէր ուտէի, պէտք էր հնազանդէի, ատիկա չ'ըսեր։ Շատեր Աստուած յանցաւոր կը հանեն։ Կասկածի ալիքներ, արդեօք Տէրը կը հոգա՞յ։ Կասկած։ Մովսէսի պէս մեծ մէկը, որուն նման ոչ եկած է, ոչ ալ պիտի գայ, երբ Աստուած կ'ըսէ որ միսով պիտի կերակրեմ, միթէ կ'ըսէ բոլոր ծովուն ձուկերը հաւաքուին, այս ժողովուրդին բաւարար պիտի ըլլա՞յ։ Աստուած կ'ըսէ, միթէ Տէրոջը ձեռքը կարճացա՞ծ է, պիտի տեսնես վաղը այս ատեն, երբ միսով պիտի կշտանան։ Լորամարդիներ եկան։ Թռչունները շատ չեն մօտենար, գիտես։ Այս լորամարդիները եկեր են, կ'ըսեն, մեզի բռնեցէք, մորթեցէք, կերէք, սնունդ առէք։ Ոչ կը փախին, ոչ բան։ Ճիշդ դիրքերուն վրայ կ'իյնան։ Քովը, քովը։ Չեն փախիր։ Ո՞վ սորվեցուց ասոնց գալը, չի փախիլը։ Աստուած։ Վախի ալիքներ։ Աշակերտները վախցան, վախցան։ Յուսահատութեան ալիքներ, յուսախաբութեան ալիքներ, որ Յովհաննէս Մկրտիչ բանտին մէջ, երբ սատանան կատղեցուց ալիքները, մթագնեց ամպերը, վեր վար ամէն կողմ գոցեց, մարդ ղրկեց Յիսուսի, դուն ան ես, որ գալու էիր, թէ ոչ ուրիշի մը սպասենք։ Ասիկա Յովհաննէս Մկրտիչէն կը սպասուի՞։ Ահա Աստուծոյ գառը, որ աշխարհի մեղքը կը վերցնէ։ Ինք մկրտեց Յորդանանու մէջ Յիսուսը, բայց հիմա յուսահատած է, կը կասկածի։ Վշտի ու ցաւի ալիքներ, տառապանքի ալիքներ, հակառակութեան ալիքներ, սատանան ամէն կողմէն կը բերէ։ Ուր երթաս հակառակութիւն, տունէն հակառակութիւն, գործէն հակառակութիւն։ Մէկը կ'ըսէ, այսօր իմ օրս չէ, կ'ըսէ, ինչ ընեմ, թերս կ'երթայ, այդ բառը գործածեմ, հակառակ կ'երթայ։ Եւ կ'ըլլայ որ երբեմն, գիտէք, Աստուած սատանային թոյլ կու տայ, կը տեսնես օթոն չ'աշխատիր։ Մէյ մը նայիս ձիւն կու գայ, մէյ մը նայիս սառող բան կ'ըլլայ։ Կ'երթաս գործի, կը տեսնես որ մէկը եկած չէ։ Ապակին կոտրած է, բան մը եղած է, մինչեւ վերջ հակառակութիւններ։ Բայց Տէրը հոն է, հոն, հոն է։ Յիշէ որ Յիսուս նաւակիդ մէջն է։ Ի՞նչ ըրին։ Յիսուս պէտք է արթննայ, սիրելիներ։ Ասոնք աղօթեցին, կանչեցին եւ հաւատքով կանչեցին, թէպէտ տկար էր իրենց հաւատքը։ Ելիր, ով Տէր, ելիր, քննադատութիւնով կանչեցին, որ մենք պէտք չէ ընենք։ Շարունակելի ենք աղօթքի մէջ, որչափ որ երկար կը քնանայ։ Մի քննադատեր Յիսուսը, ինչպէս Սաղմոսը կ'ըսէ, ով Աստուած, արթնցիր, մի քնանար, արթնցիր, թշնամիները հասան, չորս կողմս պատեցին, արթնցիր։ Խոստովանութիւնով աղօթէ, յանցանքդ ուրիշի վրայ մի նետեր։ Տէր, ինչ խղճալի վիճակ է, կը թերահաւատիմ, կը կասկածիմ քու սիրոյդ, կը վախնամ այս ալիքներէն, իմ հաւատքս աւելցուր։ Եւ ասոնք միասնաբար կանչեցին։ Երբեմն քու աղօթքդ չի բաւեր, գնա բարեկամներուդ, անոնց յայտնէ քու պէտքերդ, քու փորձութիւններդ, ինչպէս որ Դանիէլ իր երեք ընկերներուն պատմեց, չորսը մէկ եկան աղօթեցին եւ այդ մեծ ջարդը կեցուց Դանիէլ միաբանական չորս հոգիները աղօթքով, թէ ինքզինք ազատեց, թէ ընկերները եւ թէ ալ ջարդը կեցուց, միւս իմաստունները ազատուեցան, որովհետեւ գիշերուայ տեսիլքին մէջ Տէրը յայտնեց Դանիէլին այդ արձանին պատմութիւնը եւ անոր նշանակութիւնը։ Յիսուս արթնցաւ։ Փառք Տէրոջ։ Յիսուս արթնցաւ, նաւուն վրայ ոտքի ելաւ, սատանան սկսաւ դողալ, կը դողայ սատանան, երբ Յիսուս ոտքի է, սիրելիներ, իր աստուածութիւնով, իր զօրութիւնով սատանան կը դողայ, որեւէ ուժ չի կրնար Յիսուսի դէմ կենալ եւ անոր ձեռքը բռնել։ Եւ ըսաւ, սաստեց ծովուն եւ հովին։ Այսպէս փրկիչ մը ունինք մենք։ Դադարէ, լուռ կեցիր։ Երանի Աստուած ըսէր Ազրպէյճանի ազգին ալ. «Դադարէ, լուռ կեցիր, ձեռքդ քաշէ հայ ազգէն»։ Լիբանանին ալ եւ կարգ մը երկիրներու մէջ բնակող հաւատացեալներուն. «Դադարէ, լուռ կեցիր, սատանայ, կեցուր յարձակումներդ»։ Եւ այդ մեծ փոթորիկը փոխուեցաւ մեծ խաղաղութեան։ Այսօր ընտանիքներու մէջ ինչ վէճեր, կռիւներ, բաժանումներ, սատանայի յարձակումներ, փոթորիկներ կան, որ խռոված են։ Պէտք ունին Յիսուսի այդ շեշտին, որ իրենց տունին մէջ կայնի եւ ըսէ. «Դադարէ, լուռ կեցիր, սատանայ, ձեռքդ քաշէ»։ Եւ կ'ըսէ. «Մեծ խաղաղութիւն եղաւ, մեծ խաղաղութիւն, մեծ փոթորիկ, մեծ խաղաղութիւն»։ Ասոնք երբ այդ խաղաղութիւն տեսան աշակերտները, «Ո՞վ է ասիկա, ո՞վ է, որ ծովը եւ հովը, փոթորիկը, բնութիւնը ամբողջ այս մարդուն կը հնազանդին»։ Անիկա Աստուծոյ որդին է, ամենակարող Աստուած է, անի քու նաւակիդ մէջն է, եկեղեցիին մէջն է, քու սրտիդ մէջն է։ Հաւատա իրեն, վստահէ իրեն, հնազանդէ իրեն, եւ Տէրը մինչեւ որ քեզ երկինք հասցնէ, միայն իրեն հետեւէ։ Եւ Յիսուս իր զօրութիւնը յայտնեց, անոնց հաւատքը աւելցաւ, տեսան Յիսուսի սէրը եւ քիչ վերջ տեսան այդ լեգէոններով լեցուած մարդը, որ ինչպէս ապաշխարեց եւ ինչպէս կը վկայէր, սատանային ծրագիրը խափանուեցաւ, Աստուծոյ անունը փառաւորուեցաւ։ Ալէլուիա, ամէն։ Թող Տէրը ոտքի ելլէ մեր եկեղեցիներուն, մեր հայ ազգին համար ալ սքանչելիքներ ընէ, արթնութիւններ տայ, բիւրաւորներ փրկուին եւ նոր եկեղեցիներ կանգնուին եւ ազգը փրկութեան եւ սրբութեան Քրիստոսի գալստեան պատրաստուի։ Ամէն։ Պահ մը լուռ մեր գլուխները խոնարհեցնենք եւ հարց տուր քեզի, թէ փոթորիկի ժամանակ ի՞նչ կ'ընես դուն։ Սխալ քայլեր կ'առնես, կը վստահիս, կը հաւատաս, կը հետեւիս Յիսուսի, կը հնազանդիս, խոստովանէ, խոնարհէ եւ Տէրը քու հաւատքդ աւելցնէ։